Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны районты дарддӕр аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц фелсырон-акушерон пункттӕ. Сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Радон рейды хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитет кусы федералон проект «Старшее поколение» ӕмӕ национ проект «Демография»-тыл. Уыдоны фӕрцы пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыцы адӕмӕн ис фадат уӕлӕмхасӕн ахуырад райсынӕн. Ӕфсадмӕ цӕттӕдзинад ныр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Горӕтгӕрон районы кадджын уавӕры байгом ӕфсӕддон-патриотон ӕхсӕнад «Юнармия-йы хӕдзар». Байгом ӕй кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары бындурыл. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 78 адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 9131. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1251 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 597, ковидимӕ 163-йы, реанимацийы 51 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц фарастӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 602 адӕймаджы. Коронавирусы ис 238-мӕ. Реанимацийы хайады 57 рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 15-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та дыууын авд сывӕллоны ӕмӕ 11 хистӕр кары адӕймаджы. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны ма ноджы иу адӕймаг амард коронавирусӕй. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 78. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр аразын хъӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ног объекттӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ бӕстӕйы профилон министрад. Къабазы райрӕзт ӕмӕ системӕйы модернизацийыл ӕрдзырдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фыццаг хӕдивӕг Игорь Каграманян, республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хӕстбарджы минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Джанайты Барис. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны сног кодтой кӕнӕ бындуронӕй сарӕзтой алыгъуызон медицинон объекттӕ. Сӕрмагондӕй Мӕздӕджы поликлиникӕ, Ӕрыдоны сӕйраг рынчындон, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны дзӕбӕхгӕнӕн корпустӕ, Архонкӕйы станицӕйы рынчындон, авд амбулатори ӕмӕ фондз фелсырон-акушерон пункты. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны рацарӕзт. Ахсджиаг у тарнизы ныхмӕ сывӕллӕтты стационары арӕзтад дӕр. Куыстытӕн федералон бюджетӕй уӕлдай ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой регионалон бюджетӕй дӕр. Национ проект «Культура» дӕр ӕххӕстгонд цӕуы пъланмӕ гӕсгӕ. Уымӕ гӕсгӕ сног кӕндзысты культурӕйы хӕдзар Комсомолец Алагиры, культурон рӕзты центр Елхоты ӕмӕ Беслӕны культурӕйы цыппар объекты. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг азты культурӕйы ног хӕдзӕрттӕ фӕзынд дӕрддзӕф хъӕуты дӕр базилын хъӕуы Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театрмӕ. Ӕппӕт куыстытӕн рахай кӕндзысты 16 миллиард сомӕй фылдӕр. Национ проект здравоохранение фӕлгӕты нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй аразынц фелсырон-акушерон пункттӕ. Хъуыддӕгтӕм сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Куыстытӕ бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ цӕуынц ӕви нӕ, уыимӕ цавӕр хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой адӕмон фронты активисттӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Астӕуккаг Урухы Ӕрӕфы районы байгом фыццаг фелсырон-акушерон пункт. Сарӕзтой йӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады нацпроекты фӕлгӕты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм разынд бӕстыхаймӕ бахизӕны тыххӕй фиппаинӕгтӕ. ФАП сарӕзтой, фӕлӕ мӕнӕ йӕ алыварс мӕнӕ йӕ кӕртын кӕронмӕ нӕма скодтой, стӕй цы скодтой, уый дӕр дзӕбӕх арӕзт нӕу махмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ асфальт сын фесӕфти, Уый дӕр мӕнӕ ныры рӕстӕджы афтӕтӕ кӕнӕн нӕй. Ма нӕ цӕст фӕдардзыстӕм, цӕмӕй йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразой. Уӕллаг Урухы фелсырон-акушерон пункты дӕр куыстытӕ кӕронмӕ фӕвӕййынц. Медицинон пункт ифтонг кӕнынц нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Бакусдзысты ма коммуникацитӕ снывыл кӕныныл дӕр. Советскийы хъӕуы фелсырон-акушерон пункты та куыстытӕ афойнадыл нӕ баххӕст кодтой. Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй къуылымпытӕ фӕзынд асфальт ӕвӕрыны хъуыддаджы. Видимо, не совсем По правильной технологии он был уложен, потому что он вот так крошиться не должен. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани ныфс бавӕрдта хъӕндзинӕдтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнынӕй. У нас фактически работы уже около 2 месяцев назад были завершены, и как бы у нас возникли дополнительные работы, которые нас как бы попросили, чтобы мы забор перенесли вперед. И вот эти работы как бы мы сейчас завершаем. Где-то около 2 дней, и мы уже как бы все вот эти дополнительные работы будут уже завершены. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ цы фелсырон-акушерон пункттӕ бабӕрӕг кодтой, уым нӕ уыдысты цӕттӕ бацӕуӕн фӕндӕгтӕ. Уый фӕдыл та ныхас кӕнын хъӕуы районы администрациимӕ. ФАП куы саразой, уӕд ӕм хъуамӕ уа дзӕбӕх фӕндаг дӕр арӕзт. Ӕмӕ уый бынтон подрядчикы фарста нӕу, фӕлӕ администрациты фарста ӕмӕ уыдонмӕ дӕр фыстӕгтӕ ныффысдзыстӕм, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы фӕндӕгтӕ дзӕбӕх саразой. ФАП-ты мидӕг та дзӕбӕх конд цы нӕу, уыдонмӕ дӕр ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ ӕвзӕр цы сарӕзтой, уыдон хъуамӕ ногӕй саразой. Ахӕм рейдтӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон уӕнгтӕ саразынц арӕх. Цы хъӕндзинӕдтӕ ссарынц, уыдон арвитынц профилон министрадмӕ. Уым дарддӕр фарстайыл бакусынц. Брытъиаты Феликс, Пелиты Сабина, Галина Григорян, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн аразыны хъуыддаджы Цӕгат Ирыстон 86-ӕм бынатӕй схызт дыууын цыппӕрӕммӕ. Ахӕм аргъ нӕ республикӕйӕн скодта ахуырадмӕ цӕстдарды федералон службӕ. Уыдон ӕркастысты алыгъуызон ӕууӕлтӕм ӕмӕ домӕнтӕм. Рейтингы хатдзӕгтыл ӕрдзырдтой куыстадон къорды ӕмбырды рӕстӕг. Сӕрдариуӕг дзы кодта вице-премьер Азымты Иринӕ. Паддзахадон фӕлварӕны кампани цыд санитарон-эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны дзы бацархайдтой 2714 адӕймаджы. 3194 ацы азы рауагъдонтӕ. Арӕхдӕр ӕвзӕрст цӕуы гуманитарон профиль, ӕхсӕнад ӕмӕ истори. Райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн тӕвдхӕринаджы меню сног кӕндзысты. Скъоладзаутӕ йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ хъыгдӕр чи ййафы, уыдонӕн та йӕ баивдзысты. Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр ивддзинӕдтыл ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ӕмбырды. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ экономикон райрӕзты министрадты минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени, ӕхсӕнадон палатӕ ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сӕ ныхас загътой ныййарджытӕ дӕр. Профилон министрады разамонӕджы хӕдивӕг Дзанкъисты Ирмӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахуырады азы райдиан Цӕгат Ирыстоны алы скъолайы дӕр скодтой, ахуырдзаутӕн цы хӕрын кӕндзысты, уый хыгъд. Хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц канд ахуырады разамынд нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ ныййарджыты къамистӕ дӕр. Бӕрӕг кӕнынц хӕринӕгтӕ скъоладзаутӕн кӕм кӕнынц, уыцы бынӕттӕ ӕмӕ уавӕрмӕ кӕсынц. Хӕринӕгты меню фӕхуыздӕр кӕныныл ныртӕккӕ архайынц. Республикӕйы алы районы дӕр районӕй дӕр разынд курдиӕттӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл. Куыд ӕй сног кӕндзысты, уый тыххӕй хъӕппӕристӕ дӕр ис. Уыимӕ ма уӕлдай фылдӕр ӕргом здахын хъӕуы сывӕллӕтты йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон ӕмӕ сӕрмагонд меню снысан кӕнынмӕ. Ӕппӕт курдиӕттӕ равзардзысты фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм декабры город Саранскы цы ӕппӕтуӕрӕсеон конференци ацӕудзӕн, уым. Хъарм хӕринаг хӕрын кӕнынц Фарныхъӕуы скъоладзаутӕн дӕр. Ӕрвылбон сабитӕ лӕвар хӕрынц пайдайаг хойрӕгтӕ. Хӕрзад ӕмӕ алы витаминтӕй хӕст цӕмӕй уой, ууыл та ӕрвылбон архайы дӕсны хӕринаггӕнӕг Дзапарты Алетӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн хӕринаг кӕнын у бӕрнон ӕмӕ ӕхсызгон хъуыддаг. Йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ радзырдта Дзӕдзойты Фатимӕйӕн. Фӕллад суадзынмӕ нырма 5 минуты хъӕуы, фӕлӕ хӕрӕндонӕй хӕринаджы тӕф сывӕллӕттӕм сиды. Ӕвӕццӕгӕн, уӕд алы скъоладзау дӕр бадзуры йе мгӕрттӕм. Исты ахӕрин ныртӕккӕ, ды та? Стыр переменӕмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц. Дзӕнгӕрӕг куы айхъуысы, уӕд иуылдӕр рӕвдз фӕлидзынц хӕрӕндонмӕ. Сабиты хӕрд хӕрзад куы вӕййы, уӕд сывӕллӕттыл дӕр фӕзыны. Афтӕ зӕгъынц хӕрӕндоны кусджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕринӕгтӕ кӕнынц ӕппӕт сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Алы бон меню дӕр у алыхуызон. Фынгтыл вӕййы ӕхсыры продукттӕ, дзидза, кӕсаг, дыргътӕ, халсартӕ, кастӕ. Хӕринӕгты номхыгъд ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ. Абоны боны нӕм ис чай лимонимӕ, гречкӕ, тефтелимӕ, бутерброд цыхтимӕ, дзул. Стӕй фӕткъуытӕ. Цӕмӕй хӕринаг сабитӕн уа зӕрдӕмӕдзӕугӕ, хӕрзад ӕмӕ хӕрзхъӕд, алы витаминӕй ӕххӕст, уый тыххӕй ӕрвылбон архайы хӕринаггӕнӕг Дзапарты Алетӕ. Алы бон авд сахатӕй суанг ын афонтӕм йе мкусӕгимӕ вӕййы къӕбицы. Иуварсӕй кӕсгӕйӕ ацы куысты зынӕй ницы ис, фӕлӕ фӕлтӕрдджын хӕринаггӕнӕг ацы хъуыдыимӕ разы нӕу. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй стыр бӕрнондзинад домы адӕймагӕй, фылдӕр хӕстӕ йыл ӕвӕры, уымӕн ӕмӕ хӕринаг сывӕллӕттӕн кӕны. Цыфӕнды сылгоймаг дӕр хъуамӕ хӕринаг кӕнын зона, ӕз афтӕ зӕгъын. Сывӕллӕттӕн та уӕлдай хуыздӕр ӕмӕ адджындӕр ӕмӕ ӕркасты дзӕбӕхдӕр чи уа, ӕз иуыл фӕархайын алы хатт дӕр. Мӕхи зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, тӕбӕгъы цы сывӕрон, уый ме куыд сывӕрон, уыдӕй сывӕллонӕн куыд хъуамӕ ӕрвӕрон ӕмӕ. Хорз кусынӕн Фарныхъӕуы скъолайы ис ӕппӕт уавӕртӕ. Хӕрӕндон у аив ӕмӕ цалцӕггонд. Йӕ къӕбицы хӕст у ӕппӕт хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕй. Алцыдӕр дзы у фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕмкусджыты къорд бӕстыхай дарынц сыгъдӕгӕй. Хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинад та зӕрдӕхсаинаг никуы вӕййы. Алетӕйы фӕлтӕрддзинад фӕзмынц иннӕтӕ дӕр. Цыдӕр куы нӕ фӕзонын мӕ куы фӕфӕнды ахӕм хӕринаг скӕнон, уӕд Алетӕмӕ дӕр бадзурын, мӕ йын фӕзӕгъын, уый та куыд фӕкӕныс, мӕ уый та куыд фӕкӕныс, мӕ мын ӕй радзуры. Йӕм ӕз дӕр фӕкӕсын, мӕ нӕхимӕ дӕр ын цы нустӕ фӕкӕны, уыдонӕй ӕз дӕр нӕхимӕ фӕпайда кӕнын. Алетӕ у дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг дӕр. Гыццылӕй нырмӕ цӕгъды национ инструменттыл, фӕлӕ 6 азы размӕ сфӕнд кодта йӕхи бафӕлварын хӕринаг кӕныны дӕр. Ацы хъуыддаджы дӕр разынди ӕнтыстджын, сывӕллӕттӕ райгондӕй кӕй баззайынц, уый та йын у хуыздӕр ӕвдисӕндар. Уарзыс ам цы хӕринӕгтӕ кӕныс, уыдон? О, уарзын ам цы хӕринӕгтӕ кӕныс, уыдон. Ӕмӕ гречкӕ уарзыс? Гречкӕ чи нӕ уарзы? Мах уарзӕм цӕуын хӕрӕндонмӕ. Хӕринаг нын фӕкӕнынц Алетӕ ӕмӕ Зӕлинӕ. Тынг адджын фӕкӕнынц. Уӕвгӕ та сывӕллӕтты худгӕ цӕстӕнгас Алетӕйӕн у йӕ куысты уарзондӕр хай. Бирӕ сӕ уарзы, ӕмӕ уыдоны зӕрдӕ дӕр алкӕддӕр райы йӕ уындӕй. Фыццаг чи рбауайы, уый куы ауыны, уӕд фӕстӕмӕ хъӕр кӕны райдайы: «О, абон дзы катлет и! О, абон дзы уыцы хӕринаг и!» Мӕ тынг тынг фӕцин кӕн, сӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц ардӕм тынг. Сабитӕн балӕггад кӕн Фарныхъӕуы скъолайы ӕппӕт коллективӕй дӕр нымайынц се стыр хӕсыл. Зӕгъӕн ис уый, ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны 156 адӕймаджы ацыдысты ахуыртӕ ӕмӕ райстой уӕлӕмхасӕн профессионалон дӕсныйад. Национ проект «Демография»-йы фӕлгӕты республикӕйы куыстдӕттыны комитет бацархайдта дыууӕ федералон проекты. Фыццаг «Старшее поколение», зӕгъгӕ, бар дары фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ. Дыккаг проект баст у декретон отпускы цы сылгоймӕгтӕ сты, уыдонимӕ. Проекты фӕлгӕты архайджытӕ хъуамӕ райсой ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ базоной ног компетенцитӕ. Нӕ республикӕйы проекттӕ ӕххӕст кӕнынц дыккаг аз. Ахуыртӕ ацӕуынц республикӕйы бюджеты хардзӕй. Ацы аз иумӕйагӕй рахай кодтой 5 милуан сомӕй фылдӕр. Мы очень широко использовали все формы реализации программы. Это было и очное обучение, очно-заочное, и вечернее, с использованием дистанционных технологий. В процессе обучения были организованы мастер-классы, были организованы вот там, где нужно, там вот эти игры, когда человек входил, отрабатывали конкретную ситуацию, например, вот это в сфере образования. И надо сказать, что в принципе участниками национального проекта, я прям хочу это подчеркнуть, в двух проектах участниками стали в основном это работники сферы образования и здравоохранения. Я думаю, что это вполне объяснимо, потому что все современные изменения касаются в первую очередь именно этих двух жизненно важных сфер. Акция «Мы вместе» архайджытӕ мадӕлты бӕрӕгбоны агъоммӕ арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой Дзӕуджыхъӕуы бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ, компани «Мясной дар» минӕвӕрттӕ ӕмӕ социалон лӕггӕдты бирӕвӕрсыг центры кусджытӕ сылгоймӕгтӕн балӕвар кодтой хойрӕгты чыргъӕдтӕ, бабӕрӕг кодтой фондз бинонты. Бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕм Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты уӕнгтӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц. Бауынаффӕ кодтам, цӕмӕй арфӕ ракӕнӕм бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн уыцы мадӕлтӕн, уый тыххӕй мӕ, хъыгагӕн, уыдонӕн ӕххуыс фӕхъӕуы арӕх. Сывӕллӕттӕ бирӕ ӕртӕккӕ зын уавӕр у, ӕмӕ сын фӕхъӕуы ӕххуыс. Иумӕйагӕй арӕх фӕкӕнӕм уыцы хъуыддаг, зилӕм сын, арфӕ сын ракӕнӕм, нӕ бон цы уымӕй сын феххуыс кӕнӕм. Горӕтгӕрон районы сывӕллӕттӕн фӕзынд фылдӕр фадӕттӕ патриотон хъомылад райсынмӕ. Камбилеевкӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары ахуыргӕнинӕгтӕ банкъардзысты ӕфсӕддон сусӕгдзинӕдтӕ. Уыимӕ ӕрыгон армионты змӕлды архайджытӕ фӕцайдагъ уыдзысты аивадыл. Куыд, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзарӕй ӕрвылбон хъуысы национ инструментты зӕлтӕ ӕмӕ сабиты хъӕлӕстӕ. Ардӕм ӕрбацӕуынц алы кары сывӕллӕттӕ. Ис дзы рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Сывӕллӕттимӕ кусынц алыхуызон аивады хуызты. Фӕсивӕдӕн амонынц зарын, кафын, национ инструменттыл цӕгъдын. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис нывгӕнджыты ӕмӕ алыхуызон ӕрмдӕсныты къордтӕ дӕр. Ӕз абон скодтон хӕлуарӕг, Елка, куыс мӕ адӕймаг. Ӕз сарӕзтон тӕрхъус, гал ӕмӕ ракетӕ. Фарон ам скъоладзауты райдыдтой ахуыр кӕнын программированийыл дӕр. Ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ аппаратурӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕсны программисттӕ суой. Бететы Алана ардӕм цӕуы мӕйӕ къаддӕр, фӕлӕ йӕм ныридӕгӕн ис ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ам архайӕм видеотӕ куыд редактировать кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ бон у гыццыл роликтӕ сисын ӕмӕ уыцы гыццыл роликтӕй скӕнӕм стыр иу ролик. Ӕрӕджы Камбилеевкӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары бындурыл байгом кодтой юнармияйы хӕдзар. Ныр ам цы сабитӕ ис, уыдонӕн сӕ бон у аивадон куыстӕй дарддӕр исын ӕфсӕддон-патриотон хъомылад дӕр. Пригородный район один из первых, кто открыл свой дом юнармии, где будут заниматься юноармейцы. Также будут проходить различные кружки, не только творческие, но и военные. Также будут проходить стрельбы, моделирование, есть программирование. Также из военных, военно-патриотических кружков строевая подготовка, лазерный тир – То есть у нас различных много кружков, и мы будем развиваться, расширяться. Чемысаты Алан уыд нӕ республикӕйы фыццаг ӕрыгон ӕфсӕддон ӕхсӕнадон змӕлд Юнармия-мӕ кӕй райстой, ахӕм лӕппу. Ныр у штабы разамонӕг. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Юнармияйы хӕдзары патриотон хъомылад ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Юноармейское движение – это на самом деле нужное направление молодежи, которое учит защищать свою родину, учит быть в первую очередь человеком. Фидӕнмӕ ӕхсӕнадон змӕлд Юнармия-мӕ бирӕ фӕндтӕ ис, ӕмӕ ног уавӕрты сӕ къухы кӕй бафтдзысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног азы бӕрӕгбонмӕ йӕ хӕдзар чи рӕсугъддӕр саив кӕндзӕн, ахӕм сӕрмагонд конкурс расидтысты Дзӕуджыхъӕуы. Бацархайыны фадат цы ис алкӕмӕн дӕр ӕдӕппӕтӕй ӕртӕ номинацимӕ гӕсгӕ. Фыццаджыдӕр кӕсдзысты, цы аивгӕнӕн хъуыдытӕ фӕзынд адӕммӕ ӕмӕ сӕ куыд равдыстой, стӕй ма чи хуыздӕр разындзӕн, уымӕ. Конкурсы бацархайыны тыххӕй фото ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ хъӕуы ӕрбарвитын Фыццӕгӕм декабры ӕртын фыццӕгӕм декабры онг горӕты администрацийы культурӕйы разамынды официалон сайтмӕ. Хуыздӕр чи банывыл кӕндзӕн бӕстыхай, уымӕн аргъ кӕндзӕн сӕрмагонд къамис. Конкурс ныридӕгӕн арӕзт цӕуы цыппӕрӕм хатт. Хатдзӕгтӕ ныммыхуыр кӕндзысты газет «Владикавказ-ы». Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музейы байгом Езиты Сослӕнбеджы куыстыты равдыст «Дур удыгасгӕнӕг, дур адӕймаггӕнӕг». Сослӕнбег нымад у пластикӕй ирон скъолайы бындурӕвӕрӕгыл. Аивад ацы хуызы уыдис фыццаг профессионал Ирыстоны. Скульптор Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Едзиты Сослӕнбеджы скульптурӕтӕ ӕмӕ мемориалон цыртдзӕвӕнтӕ сты республикӕйы хӕххон хъӕуты дӕр. Равдысты сбастой номдзыд скульпторы райгуырды 155 азимӕ. Экспонаттӕ се ппӕт дӕр уыдысты музейы ӕвӕрӕнты. Иу сӕ кӕны авторы философи. Сослӕнбегӕн йӕ куыстытӕ баст сты адӕмон аивадимӕ. Аивадуарзджыты бон равдыст фенын уыдзӕн февралы онг. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис 35 экспонаты. Действительно незауряднейший мастер пластики. Это действительно восхитительный, тонко чувствующий действительность и не столько даже в том наивно примитивном, как это иногда называют, это направление в искусстве. А это всего лишь навсего форма, через которую выражаются очень глубокие мысли. Работы собирались долгое время, и вот теперь настало время их показать, тем более к такой знаменательной дате. Это в основном станковая скульптура. Был человек духовно-нравственный, человек верующий, глубоко верующий, поэтому на всех его работах символика. Это и ангелы, там и святые. Очень много композиций вот этой знаменитой Голгофы. Значит, вот такая христианская символика. Аивадон гимнастикӕйы Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Дулаты Казимайы номыл турнир райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Спортивон ерысты архайынц 100 гимнасткӕйы фылдӕр. Абон гимнасттӕ ерыс кодтой пурти ӕмӕ ӕндӕр предметтимӕ программӕты. Равдисдзысты сӕ арӕхстдзинад къорд архайгӕйӕ дӕр. Уӕлахиздзаутӕн саккаг кӕндзысты майдантӕ. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕн республикӕйы иумӕйаг къорд. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штов ТВ стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.